Tebda i tṣebḥit n wass n ttlata, 4 yunyu 2013, tmeɣra n Les Cerises, temdint n Larebɛa n At Yiraten, lwilaya n Tizi Uzzu, ara idumen sin wussan. Ilmend n waya, yerra-d lwali n Tizi Uzzu, Mass Ɛebdelqader Buɛezɣi, d imḍebbren nniḍen n lwilaya, akken ad yefteḥ tawwurt i tmeɣra-agi s wudem unṣib, netta akked uselway n tɣiwant n Larebɛa n At Yiraten, Mass Bennani Remḍan. Ihakka, si lɣiḍa d ubendayer iḍebbalen, rzan akk wid iḥeḍren ar le centre Ḥsen Mezzani, anda wid yettabaɛen tamsalt n tfellaḥt sfehmen-d s leḥsabat ar wanda tewweḍ temsalt i d-icudden ar Les Cerises, imi d-nnan belli Larebɛa n At Yiraten yakk d At Umalu d At Ɛegwaca sɛant azal n 330 igeṭṭaren neɣ les hectares n Les Cerises. Tansawt, Iɣil Geffir, taddart Ufella, Abuda Ufella, Buǧeḥḥa, d kra imekwan i mazal meɛrufit s lɣella n Les Cerises, i mazal i d-nenna ɛla xaṭer aṭas imekwan iɣur truḥ ɣur-sen lɣella-yakini, ama Tɛeṭṭelli akked Ɛezzuza, akken t-id-nnan s leḥsabat i d-fkan. Nemlal-d kra imezdaɣ n Larebɛa n At Yiraten, nesteqsa-ten, nnan-d gar zik d tura mačči kifkif. Ad sen-id-nsel. Wanda wwḍent Les Cerises dagi Larebɛa n At Yiraten? Tani wwḍent, atan ur d-yeqqim wacemma. D acu i t-yuɣen? Lehlak i yehlek, tusa-d à partir de 1971. I d-yebda lehlak. I d-yebda lehlak asmi i d-wwin si l'Australie, neɣ si Kanada, wwin tisrit ttjur. Oui. Wwin-d un virus yid-sen. Mačči n da. Mačči n da. Ha? Wwin après, il a un virus. Yesɛa win mi qqaren buseṭṭaf waqila. Mačči buseṭṭaf, c'est un virus. Lehlak, lehlak. Après, d-izuzzen-aɣ dagi yemmut. De plus en plus, yettenqas. Yettenqas ar tura. Voilà. Actuellement, tura, ilaq ad d-awin 6 millions pour faire la fête de cerise à Larebɛa n At Yiraten. Ah oui, hein, zik, c'est des caravanes, ikamyunen i nettawi sagi ar liha centrale. Ah oui, hein. Tura, tecfiḍ-as-id akkagi, ma cfiɣ, nehṛeɣ nekkini akamyun. Di sebɛa, tmanya ikamyunen i yettdimarin syagi. Yettawim syakini ar wanda i tettawim? De la cerise, Larebɛa n At Yiraten, c'est le centre de la cerise. Si Tizi Rached ttawin-t-id ar dagi, seg Wat Yanni, Tizi, irkelli, ttawin-d akk ar dagi. Le centre, Larebɛa n At Yiraten. Umbeɛd saki ttawin-t akk. Ttawin-d ar liha centre. Il y avait un moment donné, il y a le Djebbar avec un camion inox, yettawi-t ar Unat, yettawi-t ar Lmerruk. Un camion de 10 tonnes. Tura ulac, ixuṣṣ. Tura, il y en avait pas, presque rien. Avec le temps, yagi, ayen yellan, ikemmel-asen buseṭṭaf. Buseṭṭaf i ten-ikemmel. L'humidité, l'humidité. Abaraj-inna n wadda yefka-aɣ-d amxix i rrif. Les cerises akini, amek, ar wanda wwḍent tura? Yani wwḍent? Ar wasif. Wallah. Aya, anda ay d-isel? Acuɣef? Acuɣef? Wwin-aɣ-d lmerḍ si l'étranger. Ah oui. Ati win mmut akk d-isel. Lukan i sen-yehwa ad xedmen la fête des cerises, ad xedmen les pépinières, ad xedmen des cerises ad neẓẓu. Ilaq ad d-awin ttjur, ad tɛiwdem. Akka wwin azemmur aseggas-agi. I lehlak-agi d-yeffɣen, i k-yennan lehlak i tent-yenɣan akkit. D lehlak d tawekka akka, ḥaca-k. Amek i s-qqaren? Wellah ma ẓriɣ amek i s-qqaren, ur tt-ssineɣ ara. Nniɣ-as yiwen useggas, mliɣ-d amek ara neṭriti. Mi nnan-ak si le voisin ne traite pas. Donc, am akken ur traitiḍ ara keččini. Ilaq ad ṭritin akk i tihin. Ilaq ad ṭritin asmi yella Bumedyen teffeɣ-aɣ-d tizi, teffeɣ-aɣ-d lmerḍ, nuhni désinfecter s les hélicoptères, s tberduɛin ar yexxamen. Umbeɛd? Umbeɛd ikkes lehlak, ikkes ayen ad yeḥla. Imezdaɣ akkin nniḍen i d-nemlal i lqahwa L'Altitude, nnan-d diɣenni ula d nutni acḥal lehlak-agi iwten les cerises iḍur tamurt n Larebɛa n At Yiraten. Rnan-d nnan-d belli aɛenqud yettaṭṭafen les cerises neɣ lfakya n les cerises ar ṭṭejra, deg-s ddwa lɛali i la prostate. Nernu kan ad d-nini, nufa-d les cerises ar kra les commerçants n Larebɛa n At Yiraten, ttnuzunt ɣur-sen gar 650 idinaren ar 750, cwiṭ kan lferq d iberdan, Tala Tulmut d Friḥa, neɣ ula i temdint n Tizi Wezzu. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid.